Саво Амал. Ки прва Самуелова, бишу 3 глава, 6 стих, пишини, лељапес о Јонатан, е Саулескоро чаво, ем гело ко Давид, кова налазинала пес ки хореша, ем појачињапи вера ко девел. Есав ко Амал синеле од Давид, англедер 3 миле берша, кова каовел царо ко Израел. Јонатан синел чавотаро Саул. О Јонатан кан наслединал синел царство Перадескоро, после Перадескоро Мериба. Али сарене ко од оваа региони, джангле дека од Давид требало да царо, кога бирингјале од Девел. О Саул наслужинела пе сине девлески од Лукаја, па нисави прилика на премоклеја Давидеске те роделе ем те му дареле. А е Саулескоро чаво о Јонатан, читина е ки прва Самуилова бишу 3 глава, 6 стих, кој те вакери, лељапес о Јонатан, е Саулескоро чаво, ем гело ко Давид, кова налазинјапес ки хореша, ем појачињапи вера ко девел. О Давид, ем о Јонатан сине Амала. О Јонатан јасно и не. Ова кери е Давидеске мокела о преднос. Е Давидеске припадинала и царско круна. О Јонатан чак и поддржинала сине Давиде. Ке да претинала силеске од дат е Давидеске, о Јонатан роделале сине. О Јонатан чак храбрини сине Давиде, ем вакерилеске та чол верно е девлеске, ем те воле поверење ко девел. Вакериле се кај качол дживдо, ем кај јек диве као царо. Саво Амал. Ни у Давид, ни у Јонатан на вакерина, најшукар бути, каква светот е оволту ек шукар Амал. На. Најшукар бути, каква свето си солдујенге од Девел. Ленгоро шукар господари. Слажинијату,